Mag-drive ka ng ayos daw eh. Mahulog ka ha. Ayusin mo mag-drive. Ayusin mo mag-drive kasi. Ito klase mag-drive yan. Bitin mo. Yan. Ganyan. Oh. Oh. Tibay naman mag-drive ni Sharky. Patumpa-tumpa ka din daw eh. Ganon-ganon. Yan. Oh. Yun mo. Padarin mo. Ay, sus, kinuha ko lamang. Mahulog ka ha? Ay, nagda-drive kayo. Nakatingin ka dun sa kabila. Drive ka dun. Yun. Yun, lipat si Sharky. Oh, yan. Oh, patay ka na. Wala na. Ganon. Oh, checkpoint. Oh. Come here. Ganyan. Oh, mama. Oh. Huy, gagi. Hulog ka. Tinakpok mo. Oh, galing ni Sharky ah. Oh. Ito lang. Hitin mo. Wala na.